Asik. Wah. Waduh. Ada yang cilegu aja. Eh, lihat gondrong, lihat. Wah, luar biasa. Calonarang. Ada nak nyandén cang kéto bin kuané makremasi nas. Wih, suksma, penabuh. Wih, ini mara Calonarang tepat waktu mulai jam 8. Sesuunan lah 5. Jam 12. Mara ngawit, wih, lengkap. WC misi dua, macet sik. Pang pat kanti ke WC. Bukonen mara bangun, konen mulai ini sesuunan, bin pules, bin bangun, konen mulai sesuunan, bin pules. Tapi luar biasa semangat, rasa bakti semeton titiang wénten ring Sambiang luar biasa. Nija ngalih kéné guminé luwih. Parkir bedlon. Bisi mendaki menék. Nah, pidan mula ngalih Betara mula kéto sing cara jani di ajeng pura langsung mrérén pidan nak parkir joh dija-dija alih purané kéto. Jaman jani kan jaman canggih, jaman manja, pura pun bisa dalam genggaman. Makeneh nawang Besakih, klik Mbah Google tepuk Besakih. Makeneh nawang Kawitan, klik Mbah Google nawang Kawitan. Makeneh nawang leluhur, klik, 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 klik mata peteng sing ngenot leluhur. Karena jani campa-campa nemuné. Makanya nang orang melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan tiang begitu. Hak keluarga stres. Ajak tangkil kerauhan seribuan, panaké kan nak kerauhan, "Bapak!" Jepit pintu ternyata. Jaman jani. Orang yang berpikir ngajak panaké jani ajak ke pura sing nyak. Kita kadung bunyi siapa lima itu? Ke pura yuk. Pura mana, Pak? Pura Dalem. Kenapa harus Pura Dalem, Pak? Tangkil. "Ada apa di sana?" gitu. "Ada betara," gitu. "Sini juga ada betara di HP-nya adik," gitu. Ha, kayang betara jani ngalih Pura Dalem, tinggal ngalih Pura Dalem, klik langsung tepuk Pura Dalem, sing perlu koné ke pura, Tuhan ada di mana-mana, kéto koné. Tapi yén iraga idup di Bali, sing ada Tuhan di mana-mana, dija ja purané, ditu kan ada betara, maka ditulah iraga diajarkan parek tangkil ring ajeng Ida Betara melalui proses puja wali, ngaturang bakti sareng sami. Pang sing ilang budaya leluhuré. Ngajak panak ke Pura Dalem ipuan gitu, "Ayo Pura Dalem," paksa. Ke di Pura Dalem nepukin patung Rangda. "Patung apa itu, Pak?" "Rangda," gitu. "Kenapa dia nyelip? Lapar ya?" gitu. "Nggak, memang Rangda begitu." "Kenapa nelik matanya, Pak?" "Mungkin dia lagi ada masalah." "Oh, sama kayak Bapak ya," gitu. "Mungkin Bapak kan sering nelik, pasti ada masalah." Panak jani nak kéweh. Pelih ben ngorin, pelih dadiné. Beneh ben ngorin, korin karuan beneh tampiné. Karena jelema jani sing ada cara pidan. Yén pidan jelemané cenik, inget, raga cenik-cenik, bangun asi mapakpak. A, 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 am. Amah. Sisan bungut iragané amah. Maka lepoh. Cicing kéto masuk. Wuh, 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 wih, kecuin. Boh. Kurenan kéto masih asal ngang sedang ngerok. Kecuin bungut. Pasti boh. Injem madué kurenan di jumahné jeg sai uyut doén. Jeg pas sirep nika kecuin kapak-kapak. Adané kuangan pes. Yén kanti kurenan jumah uyut, berarti pes iragané bakat aba ka pisaga. Kurenan jumah kapah maan pes padidi. Makanya sai-sailah ngecuhin bibih kurenan. Itu ciri tuh. Kurenan tiangé nak uyut kan, uyut kan berarti kepes maan kapah. Makanya stok pasti bedik jelepang di kulkas itu anggon és. Sesep kapah-kapah. Mun jani nak kéweh, aba bin niki tiang ayah niki ngajak nyama. I Tompel, I Tompel jero mangku gedé. Mangku aja macam-macam. Nggih. Ibu saking napi paduan suara napi niki? Nggih. Paduan suara Dharma Wanita Persatuan. Wih, nggih, da kinyuk-kinyuk gek nyong. Permén karet koné pakpak. Ban montor ja pakpak tuh. Sing keluan. Né bibih ngoyong, né ja sesep engkén. Sambilan ya nawang. Bel, ayo Bel, ada Bang. Ring penabuh sanggar napi? Ada? Napi adané? Griya Anyar. Griya artinya rumah, anyar artinya baru, rumah baru. Nah, begitulah. Griya Anyar, wéh hebat, Gianyar. Ring sekaa gong Gianyar, galah dan waktu kami persilakan untuk nabuh pependetan. Meh siap makan sih. Dompél, dap, dabang, dap, dabang, iban, cibél. Asik. Wah. Waduh. Joget doang, nak bisa kerauhan ya nang. Lihat! Sama dompel. Cing, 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 cing. Lihat, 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 lihat. Ama tukang sound system é. Jeneng ci bo jelék, bin munyin cau liak yé. Bin bo jelék, idup bin. Bener beliak sing mani mai, serem jeneng ci kegeliak é. Liak sané wénten ring Giri Sabian. Liak sané wénten ring Seguan. Ring Bang. Ring. Cén Bang, cén. Ijep Bang é. Itu. Tuh. Liak, liak ada di Bang. Di Pandé. Digigit. Pindah Pandé Egi. Mana di jauh? Tuh. Lah, ya, apa sang gitu? Di Bang, digigit. Di Gianyar, di Pasalem, di Seronggo, Abian Basi, dan sekitarnya. Marilah kita jaga persatuan dan kesatuan. Mundur, ya. Sing urip ci mai liak é. Eh, nyaman sih liak é. Dajum-ajum ci gumi kéné, gumi tenget. Iya. Ada ci alun, ada di liak, ada ci, yan sing ada liak, ada ci tenget gumi Bali é. Selalu liak tuh dipitnah. Fitnah liak é. Dadong cang besuun murung liak. Ini suud nih. Frustasi. Enggak nih. Murid sing ada main SPP. Lah mulai 28 pidan sekonen Covid. Hah? Begitu Covid menurun muridnya aja 14 kan. Sing nyidang ngajain tatap muka daring mulai. Mulai hijau anu. Mulai di kamar ada dong cang. Ayo sisa-sisa semua nengkleng. Terus semua membagikan link Zoom bin. Ngeliak uling di kamar ada sing kesetrem jadi. Oh, sing ada? Nengkleng, nyelier, seledet, pong, angkat, nyelep, layah nyelep. Sing nu ngamah den belek. Makanya ci awak-awak banjian nih. Nggih. Gumi Sampiang, nyén sing ngawang gumi Sampiang. Sampiang. Dija ci ngalih dini ke Calonarang spektakuler, mabate misi banjar-banjar, mula seken ajak banjar liuné. Ada anu banjar-banjaran tuh. Arwan liuné, dija ci ngalih nak lu makumis dini. Ya. Baru, ada beling-beling, oh, kali ya makumis. Ada pakaian dokter. Apa ya masalah bapak di balai ini sing ada keluarganya ya betul. Nggih, Pak Gembar itu. Sing ada keluarganya teko. Asal ngepuk cang balik ini, balik dangin cuma cangnya ada. Mulai balé dangin ada nih. Lo rumahnya ada mati gara-gara minum kéné, minum apa dan Baygon. Mau ada kan? Mati kan di rumah sakit aja mati begitu aja mulai keluarganya ngelik pokoknya. Oh. Mau bersih di balé dangin begitu teko layoné seluk kolong mudik bakat. Berarti kan hidup yo sakti di mana? Sing kolong balé dangin. Ini cicing ini. Ngoto tuh nak gempel lah nih. Makanya ada di balé dangin, balé dangin dalan Semangen. Semangen. Anggal orang semua angin nih betongos mayat anggal tuh wanyi. Oh, Semangen ada nih. Ini Semangen anggal semua angin gitu nang orang. Oh, berarti itu tongos semua nih. Ji, anggal yang nang liak tuh perlu sih ji, ya dadong sih nah bener ada daring mulai cuma yang liak. Memang bisa. Makanya ji belajar liak saya perlu nunggu zaman sing liak ngalih ke seto sing perlu cuma badau. Men sing ke setra berarti di Betara di setra sing lagainya nang dong. Kan menutup lapangan pekerjaan tuh. Eh, ada mikro, ada makro. Mikro, yang jek tawang cang, mi koper, mi gacoan, mi cet, tawang cang. Mi cet tuh. Apa tuh cang sing ngawang? Tuh nih gening-geningan siapa cang, badannya besar nih gitu, tangannya kecil. Kalau mengamuk, yang lain pasti kabur. Durek, durek, durek. Eh, mau cicing, direk, direk. Durek tuh kondom, bocok. Kondom tuh jajo. Oh, si nyawa. Kondom tuh nak terhormat tuh. Iya. Sing ada kondom apa nak bisa babak belur. Menurut tuh pelindung. Bukan pelindung, makanya lindung cang harus sama kondom. Segitu babak belur ya. Oh. Mak, apa gedé, boy? Makanya gitu belajar bagi yang kalian nasi sing perlu nak ke anu ke. Di jumah idang, ada madan Bedugul Karang, ada madan Sema. Iya, buat ada ada pon. Pon. Di tengah-tengah sing ngoyong, yén dot ci dadi apa? Angkala dadi bojog, dadi bojog. Alih kajang Cleo. Oh, alih, alih kajang Cleo né, dija yang ngoyong, alih gitu. Cita mah. Maksudnya rahina Kajang Kliwon, pemapakan Kajang Kliwon, alih. Ini pemapak apa? Hari Kemis nih. Sebelum. Oh, ya, kalau hari Kemis nih. Oh, ya, Kajang Kliwonné hari Jumat, hari Rabu dah Kajang Kliwon. Adi ruwet di Cina. Alih ke pokoknya. Nah, pokoknya pemapak Kajang Kliwon. Bin mani né Kajang Kliwon. Jani nih. Oh, jani. Bin mani kan Purnama. Rising. Bin mani siang ada cah bin mani. Oh, misalnya mani Kajang Kliwon. Purnama mani kemudian jani kiri ya. Pidan Purnama. Mani. Dia minjap nih bersemeng nih. Dia orang anjing semeng. Bujang kuda nih. Nih buang kali ci lemo paling dari lemo. Tawang ci ukuran yang madan semeng nih. Apa? Yén Indonesia semeng nih jam 12 lewat bedik terus semeng dong. Yén Bali nih yén sing jam 6 sing semeng adané. Apa nih? Kadang liu nak belih ngalih hari. Apa adané nih? Nih jani nih. Apa? Das lemah. Mula das lemah. Jadi tonden lemah, dina orang ci kalau adané das lemah, tonden lemah. Semeng adané. Sing semeng. Semeng dah semu ngremeng saru. Au. Nyak tuh. Ngawang. Makanya kita ngalih tengah anu. Di antara Dukun Karang aja. Dukun Karang aja ané madan pon. Pon. Angkala Dukun Karang nang sikut satak di Bali Dukun Karang jak pon pasti paling menghadap, Bang. Alih tongos di tengah-tengah. Begitu. Iya dot ci dadi bojog celak jadi ban busung. Majeng kelod, ci kéné nunas ring penuguran Ida Hyang Brahma. Di song ni cicing. Song ni celawi, gitu, gitu. Sing bojog jadi kain-kain ci bayu. Dini celak dini, nih. Misan tange sing kadi nyelekang di song ni mara celepang dini kan bocor bojog ya. Inggih. Misi sidem busung. Dona jenis sidem busung biasa celak ni seret. Nyonggok jelak kelod, yén dot ci dadi bojog, kénwan liman ci. Oh, liman iki sing kebat. Ini kebat, ah. Sing, dek, dek, kénwan, kebat, ah. Oh, kebat nih. Waduh, ini. Sing jempol nih. Meh. Aduh, mang gincar dabuhan liman ci. Ini nak pidan, nak liman cangé nak luwung-luwung begitu. Kan tukang iki nyuh, kayang lima mah celep ketemu. Muni sisa apa ki muni? Sing jadi luwung liman ci dah. Di awang nih bicain betara nih, tampi ketimbang bungut ci ada bungut di sisi ya. Bungut mula di sisi, ada bungut di tengah ini ci mah. Gede bungut ci. Oh, bungut di sisi. Tahu. Tuh ganci pules, ujang apa ke tengah, bungut di sisi nak, jang. Iya. Cicing. Gede ini, gede. Oh, berarti kayaknya lima nih. Kayaknya lima ya, dia ada coba begini, ya, lah, malah pijam, malah pijam. Malah belum. Jadi lah, kamu belum bangun contoh. Cicing. Ini kan. Cinta dong. Agak aroma celep bojog mati. Nih, pelajaran, pelajaran ngeliat pang dawang. Bungut cing itu timpal, sing ngeliat. Ya mau sing nawang, yang lihat kenapa ngalih template? Pang idang mati ngene madan kena, ané bengu pang dadi mi, mi cang ngedot bengu, yang jelek pun dia ada sih, berarti oneng lihat sih, pang mi jadi ada terus, terus. Mi pekan? Sama pamit nah. Tadi gitu. Sepat saja. Sing idang sama dengan kanti mi. Aroman tuh. Iya dong belajar lihat tuh badai malu. Bon tuh cicil sepiteng bedak. Untung belajar lihat badai. Meleklong. Meleklong ini. Iya dong tidak dibuka munyi kroeng boy. Bocor. Kacang merek kelor bukan di pot. Oh. Tuh, dia madan dari bojog. Di bojog. Iya, dot, tidak dicelek, gemal lima aja. Plak, kene. Celak busung di jit, ki. Itu cing rok, cang rong rok, rok. Celek tambah tuh ya. Oh, ngerok. Angkel di rangno, dia rangno mesti ngerok. Jadi kita munyin Rangda. Kenapa gitu? Nah, tuh bocah sing nawang cang takon ya, Cing. Karena Rangda mungkin yang mang milu aliran punk tidak. Jadi gitu. Kan mesti jangar pon. Wow. Wow. Milu, milu. Sing. Karena to aksara pangundangan. Oh, gitu. Iya, aksara pangundangan apa kan, Ci? Oh, pangundangan. Angkala ganen nanang aja ngundang. Yuk, hidung apa dari kipas angin ngundang ya. Ngundang ya. Setrum. Lo rumah cangé tiap hari ngundang. Engkén. Oh, berarti liaskan dong. Setruk. Ngerodok bungut. Ngerodok bungutné pas aja. Bek buangnya mati. Ayo hidup, Ci. Hidup. Malah yang nganter ke rumah sakit mati. Makanya gitu. To aksara pangundangan, makanya nang ngerandong tuh, to aksara pangundangan. Singaraja. Apa Singaraja? Uang Singaraja. Makanya gitu, to nandana belajar ya. Kéwala jani liuna liak pinau. Begitu. Kangkala jani né sebenarnya liak té ilmuné bagus wangi. Kangkala di Bali té nang ngejang di lontar té tengah-tengah jano. Jéné duurné ané madan pelajaran. Usada. Usada. Misi pangiwa bejéno. Yén bo nang pangiwa jarang nanya melajah, padahal pangiwa té ngomong penengen. Oh, maksudnya? Di penengen misiné ditu melajah ané madan luung. Pangiwa té sesungguhné sing ada jelék, ané jelék té kengken, ané ngaba. Padahal cara dia, yén dia beleh banci ngaba kengken. Bisa matiang anak, yén bener banci ngaba, dadi anggo ngelah sempuh. Oh, gitu. Au, yén liak kéto bahasa laba gisi kena jelema ngiri ati, bahasa ané gedeg dogén, ngelah dendam, jeg dadi ané madan penestian. Oh, berarti sing ada di liak. Di Ubud lah kok kelon kan dicampuran tuh. Itu ngena di penestian tuh. Penestan tuh bojog. Ada bojog itu. Kate lantang, nah kan itu. Penestan, tuh penestan, né penestian, desti, anu loh, anu rang, anu. Persis cara liak, cina. Oke. Makanya gitu. Dadong cang nak maan mulu ngeliak jumah pidan. Pengen. Alih antara Tugun Karang. Tuh, bo, alih Tugun Karang, alih pon tengah-tengah, Mak. Tengah-tengah, ngeliak. Alih di madan bo mapak kajang kilon. Mapak kajang kilon. Bedas lemah di ngacang. Berarti dari cicing dong gitu. Dari cicing, gulung di semer. Di tengah-tengah nak semer itu nyongkok kena. Wah! Langsung kena baru kengken dong. Help me, help me. Bungut sih. Dija ada dadong bisa ngomong, "Help me, help me." Udah dong sana turis. Turis ini. Bokné putih. Biasa masih. Nah, mula dua, nah, uban, nah, kalau saya, nah, dua, nah, nana, anji bangau, nah, anji sing saya. Iya. Nana, anji. Saya, nana. Si saya. Boleh ci ngepel, nana, ci. Eh, iya, nah, dua tuh, orang ngepel, tuh, pekerjaan rumah, dia, nah, dua, oyong, ci saja, singnya. Udah ci nyampat. Udah nyampat, pekerjaan rumah, tadi, dia nih tuyul-tuyul, bau. Sing sayang ada tuh. Ini ci kengken. Nana, cang, biang sing bang, cang. Mau dia orang ini? Linggih dini nang, gitu. Udah jadi, jadi. Kemulan. Maksud sih, kan? Nana cang mati. Nah, ini kan deh. Covid. Ada bisa mati? Covid, engsap mangkian tuh. Eh, bener Covid nih, kan? Aja cang ke rumah sakit pidan. Oh? Tahun 2020 ke sedang serem Covid deh. Oh? Aja cang ke rumah sakit karena yang asma kan. Mau gitu? Gitu, maka di rumah sakit sing periksa ya dokter, astronot periksa. Jadi astronot? Ane mau brongkos kukud tuh. Tuh ada pakaian SKPD. SKPD, APD no. Oh, APD. Swab dulu, swab. Apa itu swab? Dia cunguh gitu. Celak song cunguh nanang kan. Oh? Juan nang nyelak. Juan kate nih lanang tuh. Lo ngasuh senti lanang, olin song cunguh mencelak kayak song jit kedas. Begitu takonnya, "Bagaimana, Pak, hasilnya?" "Besok baru ada hasil, paling lambat 2 hari lagi." Oh. Ah, mulih-mulih, nanang ajak cang mulih nanang ke rumah, bang cang minum, langsung bah. Oh, bang sare? Mati. Mati? Griya ngalih dewasa, bulan das gitu, HP-na langsung. Oh. Sak petangnya jam tengah 6 sore, bo melinggih di kebun. Oh, karena di Daban kan ngelanus semua. Ngelanus. Petang bo melinggih. Bo melinggih. Mana gitu? Bin mani ini teka bo tukang alap nyawa tuh. Astronot tuh orangnya. Astronot tuh. Rumahnya Pak Cateng mana? Di sana, samping warung itu. Oh. Cang di muka. "Yeh, Pak Sengap, ngecang saking dinas kesehatan." Hah? "Nggih, nggih, mriki, mriki." Gitu. Celep di rumah cang. Hah? "Tapi, Pak, yang makta surat untuk Bapak ini ke." Hah? "Buka, buka, Mas, ten dados, Pak." Mana gitu? Di agak jauh dikit. Jauh, joh, jauh yang ngoyo. "Oh, bapaknya wénten?" Gitu. Dika di merajan pakai doang. Sing orin sih nang aja mau mati. Masih ada mau takon anaknya hidup apa mati? Gitu kan orang mati. Apa ya wénten? Dika di merajan pakai doang. Bukan jeneng tadi 30 menit belum. Ini mau takon pas ngap. Ada suwe bapak dika? Lumayan pakai doang. Nah, sing tawang mimpi dak ada duitnya, sing tawang kan lumayan. Begitu kini petugasnya, dados yang mereka gitu. Oh, dados gitu. Dados, Bapak, ampunang, Pak, agak joh kidik. Oh, nggih, nggih, boleh joh atau menika nika pintu merajan tiangé gitu. Nika, nika. Oh, nika. Oh, niki, oh, nika, nika kamar tidur tiangé niki. Nika. Tong mencelep ya, mau kipak-kipak di tengah. Bapak ini dia nika, nika kebeduran nika. Minggir yuk. Melongok ya, mau. Sampun ten kari bapak, kari kok nika dak sini nih kari. Oh, nggih, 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 ampura, Pak. Apa-apa, Pak, kagak dong. Hah? Surat niki. Mungkin kan bapak Covid. Mestinya harus diisolasi langsung cang kebon. Kemudian? Mak kresek tekep cang kemulan. Adi kemulan tekep, Ci? Ini nanang cang nu tidak sini nu kecok. Nang tarik kebetulan ini nang Covid milu kayang onyok kayang kabel isolasi cang onyok pasti Covid. Eh, lemah lengah, Ci. Angkala gitu, Ci, ero nyaya anak dua. Jadi di bos nu anak dua, Ci, kengenge, Ci, ngomong. Makanya raga sayang, kenapa raga harus sayang anak dua? Apa? Karena anak dua tuh kewah hidup nih, angkala lelima tugas anak dua. Mai. Iya, kadang ci alun ada di anak dua. Itu. Eh, lelima tugas apa sih? Ada ucapan sangat metuakan. Ada nih. Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak Bali melahirkan? Di rumah sakit. Panak ci di rumah sakit lahir? Iya, rumah sakit, bidan, puskesmas. Panak cang di bandara lahir. Oh, di bandara? Ajak cang ke rumah sakit, bidan begitu periksa ya, perawat, oh, tunggu sebentar di luar nggih. Takonin cang dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, gitu. Ketuban malu madang melahirkan. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh nyom, getih, hari-hari. Oh, gitu. Tuh papat tuh. Adi telu tuh. Getih, banyak ya. Banyak. Banyak cang sap orang. Oh, gitu. Biji getih, cang, cang sing bisa. Banyak. Yéh nyom, getih, hari-hari, papat. Papat, oh. Papat nih, nyamuk nih, angkala yang seronin masuk ke awak ci, ada nih imo kair, imo kair, ijel air, islabir. Oh, di Yén bo di awak ada Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Bo ci mati, idal ci di peteluan ada di pemban, menik melesat, dadi ada madan Sang Jagor Manik, Sang Ane Suratmo, Sang Blaut Pato, Sang Boro Wikramo. Kenal ci ya itu? Sing. Di apa ci? Itu orang. Oh. Makanya gitu. Oh, gitu. Tuh, ada madan sang metuakan. Nomor dua, ada kujawang sang maweh bino jano. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minuman yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di bad-bad deh, lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di madan WC. Apa karena gitu? Tadi gitu. Liu nak sing nawang. Apa karena? Proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya ya? Dija jegai si malu ditu penyakit. Iya, demen nggak di bad-bad deh. Di bad-bad nyakit. Iya, demen nggak di WC. Bukan SMA, bukan SMP, di WC nggak di WC nyakit. Yén demen ngaé di tukadé? Di tukadé nyakit. Demen ngaé di danu, di danu nyakit. Ya di danu sing ngidang ya dalem. Ngidang. Di ngidang. Danu tempe. Tawang sih tuh. Biasa ngidang. Balik be itu. Be apa? Ada akuarium. Be, be, be. Apa ke, Man? Lele kan isi sama jenggot. Makanya tahu. Nomor dua, nomor telu. Nomor telu ada ucapan sang maupadyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awakné gedé, otakné nol. Karena zaman jani belian pola anak-anak yang beda nak tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Iya, jani? Yang jani nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Patuh. Belian. Patuh. Ané terdidik, bo pasti pintar. Ané pintar belum tentu terdidik. Akal jani étika kurang. Maksudnya? Nah, ini jadi kadén cinu medar nasi. Paket amah, oh. Oh, pidana duang piring sama nasi jadi petang giga paket. Makanya boleh pulas yang nyang, ha? Masa? Aduh, mana di jam 11 tuh kadang kalau orang jadi pulas mah deh, mani ci masuk. Bapak ini nyenye sekali. Kita piye ngomong, kadang pas aja jam macam sahabat, pulas sih, gitu kene dia. Sudah di gitu. Baik ya. Jangan di 12 tahun umur panak cang pensiun, pulas dan segitu. Baik ya, Ci. Cang halus kok di panak. Inggih. Deh, belajar, udah pulas kok. Halo gitu. Halo, coba orang deh pulas gitu. Terus sampi panak cang. Tadi terus sampi? Méméné pidan hepatitis, kan melahirkan panak pertama kan sudah ding nyonyonin. Hah? Gini dokter Sumantri, kasih susu saja gitu. Paling yang ke supermarket sing ada susu saja. Susu bendera ada, susu bengko ada. Maksudnya susu gen. Susu gen sing ada, Prenagen ada. Susu gen sing ada. Maksudnya susu. Susu apa dot, Ji? Oh, yén sing kocok sing dot ngidang. Bang panak kalau susu dot biasanya. Nah. Begitu, minum susu aja. Nggak ada susu aja. Ini susu apa aja kena cimli gitu. Ya, ya, susu ini yang paling mudah. Susu apa, Bang? Susu sampi. Mana gitu? Bekele jadi itu susu sampi mana? Susu sampi ya? Aja ngomong deh, manus malu. Susu sampi. Nyén beli. Nah, coba nyén beli bungut panahnya mungkin beli. Sing ci beli meliang kok. Di cang. Yé, ning cang merekon ning ci, yén bubur, ané madan bubur bayi untuk nyén. Untuk bayi. Man yén bubur ayam? Untuk cang. Tadi amah ci. Seduk rasanya. Oh, nah, untuk ya. Masalahnya? Saya udah mau nambah takon bener-bener. Mau susu sampi untuk sampi gitu. Tahu. Kemudian ada di peken saya sampi orang belanja. Ya cucu manusia, manusia ci menyonyo dah. Kalau ci bidan menyonyo sampai umur 2 tahun tetap menyonyo dah. Ci sampai umur kudu menyonyo. 2 tahun besuon. Jangan sampai jani nu nyonyo. Eh, jago sih dah jiwa berdua kemudian kita menyonyo. Nyonyo. Maksud cangé. Kan mimik nyonyo ada. Tuh, ané ketiga. Tuh, di madan ketiga, kalau Empat. Sang mangupayaya. Nomor 4 ada ucapan sang anyanga sekara. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan upacara terhadap anak. Nah, kalau di Basang ada upacara magedong-gedongan. Cara busan mati. Mati. Enggak benar. Enggak benar. Oh, harus benar. Nah, kalau magedong-gedongan lekad ada upacara madapatan, ada upacara macolongan, kemudian ada macolongan. Kemudian. Karena pada diri masing-masing manusia memiliki sifat memaling yang salah satunya disebut bajang colong. Colong. Hau. Karena ngaé ngemaling. Hau. Sing dapat pukul banyak. Sing ada nang anu makanya memaling galah itu bukan tongos. Begitu. Nomor 5 ada ucapan sang matulung urip ri kalaning baya. Apa tuh? Tugas orang tua adalah merasakan bahagia dan sakitnya anak. Angkala nak zaman bidan melahirkan panak, mengandung bok AKT. Yén jani? Yén jani nak melahirkan panak, mengandung sertifikat alemar. Maksudnya? Nah, iya nentuang dewasa jadi manusia cara betara. Maksudnya? Nah, sakti nang iya ke betara. Nah, iya nentuang Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, bulan 11, tahun. Bulan 11, tanggal 11, tahun 2011, jadi lekad panak cangé adané antik. Nyén? I Wayan Eka Dasa Pepeking Buana. Serem gitu kayak ada. Nah, beda-beda tipis. Nah, zaman bidan alu-alu kayak ada. Iya. Kalau kenapa nama papa ada nyén kejar, kejir, kejur, kejor. Kelentang, kelending, kelendung, kelendong. Kutak, katik, kotek, kat. Jago cepet ini. Lajeng masih ngomongin luung nih. Apa tuh? Apa orang jorok-jorok lagi? Katik, kotek. Kat. Kata. Oh, katanya. Makanya gitu. Yang zaman jadi kan lantang-lantang. Lantang sudah jangan main lantang sana nih. Nyén? I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Ningrum Kusuma Dewi harum mewangi sepanjang hari. Mungkin kan cara waca. Ini aja ke Banjar singkat. Ini. Tuin. Oh, Tuin dah nih. Oh. Mi bapak nih. Pak Tuin. Oh, mémé nih. Mék Tuin. Mana dong nih? Dong Tuin. Mi kak nih. Kak Tuin. Ya, cakep. Masalahnya apa? Kak Putuin. Buyet Tuin sih misi putu ben. Kak. Kak Tuin. Atau nyé ada ci Kak Tuin orang nyuruh. Lu ci milu orang. Angkala gitu, angkala cara jani ci pang nawang. Iya. Kéngkén raga ada dini madan di Gunung Kawi. Dija nih? Gunung Kawi. Orang di sampean. Ceritané jani bojog. Oh, ceritané jani bojog, misi bojog kan, Jo? Cerita. Oh, ceritané di Gunung Ada di Gunung Kawi ngiring mendekati sebuah margan bendésa ané madan Merga Jaya. Merga Jaya? Hau. Oh, jadi ngiring di désa? Angkala jadi tangkil lah. Nyén? Anak anjing. Oh, anak anjing di désa. Tangkil lah. Nah. Yé, dini makemit. Ini engsek segen, Ji. Wéh, lu kayak apa, anak? Iya, iya, Ben. Seneng, seneng. Besuun, besuun, saudara, besuun. Iya, iya, Ben. Seneng. Iya, Ben, gitu. Besuun tuh kayak. Ajak moni nongosin kayak sekegong lu nongosin gula sama sombong itu.